Yoo, maŋbii, ŋmɛnɛ lɛ wɔsaa wɔbaakase nii ekoŋŋ. Kɛ okwɛ 50 pesewas nɛɛ ni ji wɔshika nɛɛ ni wɔyeɔ yɛ Ghana maŋ nɛɛ, wɔnaa akɛ wɔmami hiɛ ko ka nɔ, aloo mfoniri ko ka nɔ. Namɔ ji wɔmami nɛɛ? Nɛgbɛ ejɛ? Mɛni hewɔ ni akɛ emfoniri nɛɛ ebafɔ wɔshika ni wɔyeɔ yɛ Ghana maŋ nɛɛ mli? Nyɛhaa magba nyɛ sane ko. Wɔmami nɛɛ, aloo mfoniri nɛɛ ni ka wɔshika 50 pesewas nɛɛ nɔ, wɔmami lɛ gbɛi ji Rebecca Naa Dedei Aryeetey. Ni Rebecca Naa Dedei Aryeetey nɛɛ, gbi ni akɛfɔ lɛ waa ji 1923. Ehi Osu. Kɛ eba lɛ akɛ yei baana amɛtoiŋjɔlɛ ni amɛkɛhi shi jogbaŋŋ, Rebecca Naa Dedei Aryeetey nɛɛ, ekɛ enane ma shi akɛ ebaaye emuu, bɔ ni afee ni yei baana amɛtoiŋjɔlɛ ni amɛkɛhi shi. Nitsumɔ ni Rebecca Naa Dedei tsuɔ, aloo mɔ fɛɛ mɔ le akɛ etsuɔ ji, ehɔɔ ashikinsha. Ni ejaakɛ ni ashikinsha ni ehɔɔ, eyaa hiɛ waa ni etee nɔ jogbaŋŋ eha lɛ hewɔ, ebana gbɛi kroko kwraa ni akɛtsɛɔ lɛ akɛ Dedei Ashikinsha. Hewɔ Dedei Ashikinsha ji gbɛi ni mɔ fɛɛ mɔ kɛle lɛ, ejaakɛ ehɔɔ ashikinsha. Nɔ ni fee ni eha ni abale wɔmami nɛɛ waa ji akɛ, wɔmami nɛɛ, kɛ eba lɛ akɛ CPP party nɛɛ, ebɔɔ hewɔ mɔdɛŋ yɛ mli waa, ni enɛ hewɔ eha ni wɔsaajifo Doctor Kwame Nkrumah, ni ji Ghana klɛŋklɛŋ maŋ hiɛnyiɛlɔ, ni ji president lɛ, ebasumɔ esane waa, ni wɔmami nɛɛ kɛ eshika kɛ nɔ fɛɛ nɔ wa nɛkɛ CPP party nɛɛ. Eshɛ he ko po, wɔmami nɛɛ kɛ eshika kɛ nɔ fɛɛ nɔ bawa ɔsaajifo Doctor Kwame Nkrumah, bɔ ni afee koni enyɛ ebana hegbɛ ni ebahiɛ Ghana maŋ muu nɛɛ fɛɛ. Kwame Nkrumah sumɔ esane waa, ejaakɛ mami nɛɛ hu bɔ hewɔ mɔdɛŋ kɛha CPP party nɛɛ. Shi nyɛle naakpɛɛ sane ko, wɔmami ni ji Rebecca Naa Dedei Aryeetey nɛɛ, gbɛ nɔ ni etsɔɔ ni ewieɔ, gbɛ nɔ ni etsɔɔ ni ekɛ shika, gbɛ nɔ ni etsɔɔ ni ekɛ ehewalɛ kɛ nɔ fɛɛ nɔ waa CPP party lɛ, ni eha ni Doctor Kwame Nkrumah basumɔ esane waa. Enɛ hewɔ ebana henyɛlɔi yɛ eparty ni ji CPP party lɛ, kɛ party krokomɛi ni no mli amɛyɔɔ maŋ nɛɛ mli. Mɛi pii ebasumɔɔɔ esane, ejaakɛ mami nɛɛ miibɔ hewɔ mɔdɛŋ. Yɛ 1961 ni ji June mli lɛ, CPP party lɛ, amɛyakpe yɛ Ho, ni Ho lɛ ni amɛtee amɛyakpe lɛ, wɔmami Rebecca Naa Dedei lɛ hu tee jɛi eko. Shi ehe eyabaaa nii, ejaakɛ ehenyɛlɔi fɛɛ tee eko, ni niyenii ni aja ni aha mɔ fɛɛ mɔ eko lɛ, lɛ nɔŋŋ, sɛbi taflatsɛ, mɔ ko kɛ tsofa gbonyo yawo niyenii lɛ mli, ni wɔmami lɛ le, ni eye niyenii nɛɛ. Yɛ jɛmɛ nɔŋŋ ni emusu bɔi lɛ akɛ eewo ehe. Hewɔ beni ahiɛ mli, aya, aba, aya, aba, wɔmami lɛ ni ji Rebecca Naa Dedei, ehe eyabaaa nii, ni ebatsɔ esɛɛ. Ni wɔmami nɛɛ batsɔ esɛɛ, ebadɔ mɛi pii, mɛi ni yɔɔ CPP party lɛ mli, kɛ mɛi ni po ni sɛbi taflatsɛ amɛnu ehe waa. Ebagba amɛnaa waa akɛ wɔmami nɛɛ ebatsɔ esɛɛ. Ni enɛ hewɔ, 2015, beni Ghana maŋ hiɛnyiɛlɔ J.A. Kufuor etsake Ghana shika mli lɛ, ni ekɛ wɔmami nɛɛ hiɛ, aloo emfoniri lɛ ŋmɛ wɔ 50 pesewas nɛɛ nɔ, bɔ ni afee ni Ghana maŋ muu nɛɛ fɛɛ baakai lɛ, ni amɛna nibii kpakpai ni wɔmami Rebecca Naa Dedei bafee kɛwa Ghana maŋ muu nɛɛ fɛɛ. Anyɛmimɛi, biɛ wɔkɛ nyɛ baashi. Minyɛ sane fioo ko lɛ hu ni masaa mawie yɛ wɔmami nɛɛ he. Hewɔ followmɔ mi waa, bɔ ni afee koni esane kroko ni yɔɔ, onine baanyɛ eshɛ nɔ. Migbɛi ji Nii Awule Lartey. Ofainɛ, kaaha ni ohiɛ akpa nɔ ni o-like, ni o-comment, ni o-subscribe to our YouTube channel lɛ, ni ji iForce TV. Miida nyɛ fɛɛ shi, nyɛyiwaladɔŋŋ.